Tepito para todo el mundo. La changa llegó. Changa. Con ustedes, el señor Ramón Rojo Villa, la changa. El papá de los pollitos. El ícono del movimiento sonidero, la changa. ¡Ay, Dios mío! Es el señor Ramón Rojo Villa, mejor conocido como la changa. Amigos nuestros, este que les habla es Ramón Rojo. Sonido La changa. DJ Adiantias. La changa. El rey de reyes en México. La changa. para la gente del Chorrillo. A la gente del Chorrillo. Panamá. Bueno, creo que sí, muy buenas noches a todo el público de Ocotlán. Esta noche por primera vez, su amigo de todos ustedes, Ramón Rojo Changa. En esta ocasión estamos celebrando el 23 aniversario de Sonido Satisfacción. Tú me crees un inocente, eres una inconsecuente mujer. Vamos a empezar a trabajar, vamos a empezar ya a tocar, jóvenes, porque la gente tiene deseos de bailar en este gran aniversario de Sonido Satisfacción. Oye sus mañanitas. He cambiado mi destino, contigo no tuve tino, fuiste un ataque. Directamente desde el barrio de Tepito hasta Ocotlán. Pero todo se acabó, pero todo terminó. Fuiste tú la desgraciada, hoy tú eres la despreciada mujer. Yo te quería, tú lo querías, ¿quién lo diría? Ay, mi María, que no la tenía, yo te decía, perdona.